Abe tala king panalangin tamu, ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan de ri Remio and Remedios Soto, Miss Corazon Nicdao, Annalisa and Edsel Villapando, Cesar Gueco, Gian Michael de Polonia, Peter Gueco, Gloria Matic, Dio Samia, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dolly Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Marilu Cortez, Rose Cortez, Rolando Cortez, Arturo Cortez, Francisco Cortez, Eduardo Cortez, Raymond Montemayor, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Jong and Christy Rivera, Remio Carewon, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Mamerto and Sinya Dizon, Irene Kim, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez. Antimurin para king aldo nang kebaitan di Diana Alabado, JM Kanda, Adira Kashmar Kanda, Stacy Grant Garcia. At iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Fatima, Mark Christian, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Darwin, Aurora, Isidro, Ofelia, Gregoria, Maria, Vicente, Tatang Mau, Gregorio Jr., Rainer, Shirley, Agapita, Alex, Benedicto, Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Segundo, Isabel, Manuel, Milagros, Asuncion, Dionisia, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julio, Jerry, Dalisay, Danilo, Arturo, Silvestre, Antonia, Gregorio, Ursula, Maxima, Delfina, Hilarion, Juanita, Timoteo, Ernesto, Nancy, Edward, Randy, Jose, Enrique, Epipania, Jeffrey, at Estelita. Antimurin king death anniversary da ri Antonio de Mabuyo, Gloria Zabala, Constancio, Natalia Luzong, Estanislao Ramos, Trinidad Aguas, at Ernesto de Leon Sr. Anting metung a pamilyang pupuri at pasalamat king Dios, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu anting metung a pamilya ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka mu rin. Ing ninumang e ne isakwil ing sablang atyu kaya, e ya malyaring maging alagad ku, ngana ning Ginu. Agkatan na katamu ning Ginung ipayu na igit king sabla ing anak na, ing pamanuki tamu king Ginu tang Jesucristo. Karing pinandit king bie tamu, e taya pepayu na ing Dios at ing Ginu. Sisian ta iti, ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang na kaniting Eukaristia. Nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing panibatan ning kaligtasan mi, at ika ing minampun kekami antimong sarili mung anak. Malugud mu lang lingusan ding kaluguran mung anak, ban king pamanyalpantaya ra kang Kristo, kamtan da ing tune katimawan at ing alang anggang ligayang pengaku mu karela. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ninu mo pin ing taung makibalu king isipan ning Dios? Ninu ing makasalugsug king kaburian ning Ginu? Uling ing pamibalak ding tau alang kapilmian, at ding kapagnasan mi malagwa lang mamaliwa. Uling ing katawan a mayna, ya ing babie pasakit king kaladua. At iting karinan a burak, ya ing makapabayat king kaisipan a dakal a sisikasuan. Nung ing keti king yatu masakit na pin binang piisipan mi, at pagkasakitan ming e mu nanu, ing atyu king kekaming apakyabutan, ing king banua pa kaya ing pangangasang salugsugan? Ala, alang makarapat kaniti. At king kekang kaburian, ninu mo ing malyaring makabalu, nung e mi ya mu pin pagkalaman kabiasnan? At nung e mu ya mu tinubud ibat banua ing banal mung Espiritu? Karin la mengatulid a daklat ding keti king labuad. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, ika ne ing meging santungan mi karing milabas a dalan-dalan a dait. O Ginu, ika na ing meging santungan mi karing milabas a dalan-dalan a dait. Malyari meng ibalik ing tau king alikabuk. Makagyung sabian mu mu, magbalik kayu, ikayung mistulang anak ding tau. Keka ding libung banua anti la mung metung a aldo. Mengari la mu king napun a dinatang at milabas, anti lang metung a oras ning pamagbante ning bengi. O Ginu, ika na ing meging santungan mi karing milabas a dalan-dalan a dait. Papawi mu la ring tau anti la mung paninap. Mengari lang dikut a sisibut neng abak, kabang abak pa sagiwa at mamulaklak, dapot karas ning bengi, malangi na at melanat. O Ginu, ika na ing meging santungan mi karing milabas a dalan-dalan a dait. Ituru mu kaming kilala king kakuyaran na ning bie, balang mikapnuan kabiasnan ding pusu mi. Ginu, payaplak ka, angga kapilan wari ing mua mu, karening kalulung alipan mu, pakalulu ka. O Ginu, ika na ing maging santungan mi karing milabas a dalan-dalan a dait. Gisingan mu kami neng abak kipnuan king lugud mu, ban masaya kami at matula balang aldo. Ing kalam mu lub, O Ginu a Dios mi, mantabe sana kekami. Ing sablang dapat mi dinan mung tagumpe. Wa, dinan mu sanang tagumpe ing sablang dapat mi. O Ginu, ika na ing meging santungan mi karing milabas a dalan-dalan a dait. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Filemon. Aku mismu i Pablo, a bina nang magsulung king edad at maigit kanita. Metung a makasukul ngeni, alang-alang kang Kristo Jesus. Ing susulat at makisabing mayap keka tungkul king metung a anak ku king kasalpantayanan. Kabang atiu ku keni king sukulan, ngaku wari, i Onesimo papagbalikan ke keka at kambe na. Asabi ku mu naman, parala ke keka ing mismung pusu ku. Kaburi ku sana nung makapanatili yang kayabe ku keni. Ban kanita, bilang kayalili mu, ya ing sumaup kaku, kabang makasukul ku alang-alang king mayap a balita. Makanyan man, e ku buring gawan ita king e mu kaburian, uling balamu wari ing anti ra kang pamilitan sumaup kaku. Buri kung sumaup ka kaku, kusang lub menibatan keka. Balu ku king mebating ya keka king mapilan a panaun i Onesimo. Dapot e bala ing mewala ya keka sinagli. Uling ngeni magbalik ya, para e ne man mawala keka kapilan man. Magbalik ya keka, e na anting metung a alipan, nune metung a maigit a palak king alipan. Magbalik ya anting metung kapatad a pakamalan, malya kaku. Dapot lalu yang sukat mal keka, antimong metung a kalupang tau at metung a kapatad kang Kristo. Nya, nung tuturing mu ku pin anting tune kakaluguran, tanggapan me sana antimo nung makananu mu kung tanggapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Timanan me king lupa mu ining talasuyu mu, karing tuntunan mu ituru mu ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, milalu la karakal ding taung tutuki kang Jesus. Inarapan na la at ngana, "Ninumang lalapit kanaku, e ya malyaring alagad ku nung maygit neng luluguran kesa kanaku i tata na at i ima na, ing asawa na at ding keyang anak, ding kapatad nang lalaki at babai, at pati na ing mismung sarili na. Ing ninumang e bisang mamusan king krus na at tuki kanaku, e ya malyaring maging alagad ku. Nung ing metung kekayu babalak yang manalakad tore, e pa mu wari lukluk at balakan na ing gastusan na, ban abalu na nung managyu la ring pera na, ba yang mayari ing tore. Magkang mitalakad la ring pundasyun, dapot e ne man apayari. Kalyan da mu ring sablang manakit, sabian da, 'Pigmulan neng telakad ing taung iti ing e na naman pala apayari.' O ninung ari ing makilaban king kalupa nang ari, ing e pa mu lukluk at misip nung ding 10,000 sundalus, agyu rong labanan ding 20,000 sundalus ning kalaban na? At nung e na agyu, mitubud yang pekakatawan na kabang marayu ya pa ing kalaban na, ban makipagkasundu. Makanyan mu naman, e ya malyaring maging alagad ku ing ninumang nung e na isakwil ing sablang atyu keya." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Ating metung a dalaga, tutuan ne, bisa neng makiasawa. Oneng medyu choosy ya ing dalaga. Ing buri na, makwalta ampong maganaka. Ha? Makwalta at maganaka. Ating aduang maglolo kaya. Ing metung, edukadu ya, makwalta ya, oneng babaero ya. Ala yang prinsipyu king bie na. Nung isipan ning dalaga, nung asawanan ne ini, minawa ya bie. Mupin, e ya siguradu keng ugali ning lalaki. Ing kadua naman, simpli yang empleyadu. Magobra, milalabas saktu king aldo-aldo. Oneng maprinsipyu ya, matinu ya. Ninung pilinan na kareng adua? Ing parehas nang kalidad, qualities, paintunan, atyu ra kareng mikawaning tau, kareting adua, ninung pilinan na? Nung ikayu pung dalaga, ninung pilinan yu? Ha? Ay, aku siguru keta na ku makwalta. Astang kasakit, ne pu, astang kasakit pipili kareng aduang bage akakit mung masanting. Masagling mamili potang ing pipagpilinan mu, matsura ampo masanting, malagu ampong ali, marok ampong ustu. It's easy to choose kasi balu mu neng tambing nung nanu ing pilinan mu. Pero potang adua lang parehu mong buri, ken ka misakitan. Kailangan kang ating itabiling metung pag pinili me ing metung. Nya pin, we are oftentimes conflicted potang mamili tamu. Ngana ning Ginu king Ebanghelyo, ninuman ing e misakwil king sablang atyu kaya, e ya malyaring maging alagad ku. Ing mumuna nang linya ning Ebanghelyo ngana, milalu la karakal ding tutuki king Ginu. Asna nong karakal ding tutuki. Manamu, inyang kapupusan, pila na lang mitagan. E la misadsad ding dakal. Nukarin la mengapunta? Atin yang papalad atlung sangkan ing Ebanghelyo, nung bakit dakal kareng magnasang tuki kaya, e la misadsad king katataulian. Ing mumuna, ngana, e ya makatuki kanaku nung e ne isakwil i ima na, i tata na, ing asawa na, ring anak na, ding kapatad na. E re ayu na ing Apung Ginu. Confused priorities, ngara karin. Nung mas mumuna la ring kekang pamilya, ring bage lalawan mung maulaga king bie mu kesa king Ginu, option ya keka. King amanu da reng millennials ngeni, option ya mu ing Ginu. At nung option ya mu ing Ginu, e ya priority, e ka malyaring maging alagad. Ninu naman mu ing lulugud ing e ne priority ing kaluguran na? Natural. If you love this person, that person should be your priority, not just an option. Nya ngana ning Ginu, nung e mu ku ayuna, e ka malyaring tuki kanaku. Ing kadua, obat e la misadsad ding dakal, uling ngana ning ebanghelyu, pegumpisa neng italakad ing tori, e na ne man pala apayari, kegisanan tiyaga. Kegisanan pamagtiyaga. Lack of perseverance. E wari keng Tagalog atin tang kasebian, ningas kugon, nga tamu. Keng mumuna ya man malablab, mapali, masigasig. Kung toro luluat, mimina, mamatda, mawala. E me umpisan ing balu mung e me ayari. E me umpisan ing e mu asadsad. Nya pin, nung palage mu e mu agyu ing anyawaran na ning Ginu, e na ka magumpisa. Uling pikatulan da ka reng tau. Ninung ari ngana ing makilaban, e na naman pala agyu. Ninung taung manalakad tori, ala ne man palang sapat a pondo. Nung balu mung e mu asadsad, e mu umpisan. Kegisanan pamagtiyaga. Ing katlung sangkan nung bakit mengawala la ring dakal karing tutuki king Ginu, malugud la king pibandian da. Ninuman ing e misakwil king sablang atyu kaya, e malyaring maging alagad ku, ngana ning Ginu. Ing dakal bibitbitan, misakitan yang maging alagad. Isipan ke pu itang akakit tamung kareng playground, itang monkey bar, itang dakal a bar king babo makanyan, potang kai makalsambitin ka. Banta misulung ka, itabili me ing metung, ilipat me king tutuki. Makanyan ya ing pamanuki king Ginu. E ka sumulung nung makatalan ka parehas kareng aduang bars. You have to let go of the first one or the last one to move forward. E makatuki ing alang tatabili. Ing ebanghelyung iti, agkatan na katamung pigunaman, nanu la ring pekapaulagan ta king bie. King Latin, ing aus kanini, the summum bonum in life, the greatest good. Nanu ya mu pu ing pekamaulaga keka ngeni? King puntu na ning bie mu ngeni, nanu ing pekamaulaga keka? Nanu ing pekapaulagan mu? Neng kai pu lalabas ing aldo, e ta man aisip ngwan e, nanu ing pekamaulaga kaku ngeni king aldo a iti? Sige na mu, isipan ta ngeni. Nanu ing pekapaulagan mu king bie mu, king puntung a ini, king kekang bie? Ing tutuking kutang, nung aisip mu ne, agyu meng itabili yan, potang inaus na ka ning Ginu. Agyu meng idaun yan, potang inawad ne ning Ginu. Ating metung a lalaki, makwalta ya. Siguru, nung e ya kontraktor ni, matas ne posisyun keng politika. Lalakad ya king metung a mall, ne. Menakit yang masanting a perlas, asneng kasanting ing perlas, asneng kaburi ning lalaki. Ngana, "Kaburi ku keng perlas a yan, brads, magkanu ya, saluan ke?" Ngana ning magtinda, "Ay, makamal ya pu ini," ngana, "pota pu, e sapat ing atyu kekayu." "Ba, mamalitan mu ku yata," ngana. "Agyu keng saluan yan," ngana. "Magkanu ya wari?" "Magkanu pu wari ing atin kayu keng bangku yu?" ngana ning magtinda. "Ba, atin kung 100 billion," ngana. Siyempre, balu ta na kanta, nukarin labat deta. Ngana ning magtinda, "Wa, dakal la pin pu, pero kulang la pa pu," ngana, "reng 103 billion yu," ngana. "Nanu, kulang la pa reta? Nanu pa pung adagdag yu bang kanita keng 103 billion?" "Dakal ku bale," ngana, "ampong gabun." "O sige pu, yabe yu na la reta keng pera yu king bangku, reng bale yu ampong gabun." "Kulang la pa pu," ngana. "Kulang la pa reta?" "Opu." "Nanu pa pung adagdag yu?" O, yabe ku no reng luxury cars ku, ngana. O, awa, pwede la pu reta. Pero nanu pa pu, ngana ning magtinda. Kulang la pa reta? Ing asawa ku, ampo reng anak ku, ngana, yabe ku na la naman, ngana. Awa, pwede pu, pwede. Pero kulang la pa pu, ngana. Ba, yapi na ngan ita ing anggang atin ku, ngana. Nanu pang kamal na naman ing perlas a yan. Atin ko pa pung adagdag, ngana ning magtinda. O, ing sarili ku, yabe ku ne, ngana. O yan, ngana ning magtinda. Agyu mu ngan ibie ing egana-ganang atin keka para king perlas a ini, ngana ning magtinda. Meko yang gaing-gaing ing lalaki. Nung ikayu, ibie ye ing sablang kayatinan yu para ketang perlas a paninasan yu. Ing kanung Ginu, mengari yang ketang perlas. Metung yang perlas a katumbas da reng sablang atyu keka. E ne man demanding ing Ginu. Anya wara na wari ing sablang atyu keka, alang kapalit. Nung inawad na ning Ginu ing sablang atyu keka, buri nang sabian, makasadya yang ibie na keka ing sablang atyu kaya. God asks for the things that we have, all of the things that we have, because He is ready to give us everything He has. Ing Ginung Jesus, ya ing sabla king Ibpa. Anti na naman sasabian ning Ginu, sulit na ku man. Nung pamalit mu ing sablang atyu keka para kanaku, sulit na ku man. I am worth it. Ya ing sabla na ning Ibpa. Ding makaibie king sabla ra, ilang mangaintulid tanggap king egana-gana king Dios. I Jesus. Jesus is all, and only those willing to let go of their all can have God's all. Amen. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu, ban ing Ginung Jesus pagkaluban na katang kabiasnan, at itubud ne ing kayang Banal a Espiritu ibat babo, ban itulid no ring kekatang daklat. Ban atukyan tala ring bakas nang Jesus. Nga tamung manalangin, Ginu, datang na ka at saupan mu kami. Ginu, datang na ka at saupan mu kami. Ginu, ngening kasalukuyan, ding mitatalakad king iglesia mu, ala lang sapat a kasalpantayanan sumulung, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na ka at saupan mu kami. Ginu, ngening kasalukuyan, ding magdulap kapayapan, ala lang sapat a kapanaligan, misundu king karelang kapagnasan, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na ka at saupan mu kami. Ginu, ngening kasalukuyan, ding makipamuk laban king danup at kakaluluan, e la sapat a bilang, ban pagtagumpen da ing labanan, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na ka at saupan mu kami. Ginu, ngening kasalukuyan, ikaming magnasang maging alagad mu, ala king sapat a lugud, mamusan king krus, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na ka at saupan mu kami. Ginu, ngening kasalukuyan, ding kekaming komunidad, ala lang sapat a ganaka, ban matulang tanggap pante-pante karing sabla, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na ka at saupan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, datang na ka at saupan mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, pagnasan da kang tukyan, gawan mu keng tune alagad, masigasig at matenakan, uling ika ing kekaming Ginu, ngeni't kapilan man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, ika ing panibatan ning tune katapatan at kapayapan. Ipagkalub mu sana kekami ing matampa ming asamban ing kadiosan mu, king kapamilatan da reting ain mi, at ayagup mi la ring sabla ming padamdam, king ganap a pamakiabe mi kareting banal a misteryo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat ika ing linalang king sablang atyu keti king yatu, at ikang makikararaptanan king pamituki-tuki ning panaun. Ing tau inubug me at pekiwangis keka, at kaya mu pigkatiwala ing e gana-ganang bage pagmulalan, ban king pamanibala na king sablang lelangan mu, purian na ka king mikakaragul a dapat mu, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ya ing pupurian na ning banua ampon yatu, at daralitan ding anghel at arkanghel, king e kukupas a siwala, ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pamanyubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Balu ta ngan e mayan ing tatabili, e mayan ing mamili. Kailangan tamu ing grasya na ning Dios para kaniti. Nya nyawaran ta iti king panalangin tiru na mismu kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Take tamu king balang metung king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu pu. May this milk and this body, O Lord of Christ, bring salvation to those who are sick. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing mamaus kekatamung tuki keyang anting keyang alagad. Mapalad tamu itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Atin tamu pung second collection para karing kekatamung magpari at katekista. Pasibayu, dakal pung salamat king kekayung saup, karing mag-aral tamu seminaryo at karing tuturu karing kekatang estudyante. Manalangin tamu. O Dios, e Ibpa mi, pagkalub mu kekaming birian mung mesese at mipasiknangan king pamangan ning amanu at maligayang sakramentu mu kaniting misa, ing sumulung kaming mibie-bie, kambe da reting e pasabing kalam ning Anak mu, ba kaming mangaintuliran miyagum king bie na kapilan man. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing sabla tang kayatinan, grasyang tinggap tamu ibat king Dios at iti mayap. Mupin, e na nasa ing Ginu ing ipayu na tamu ing nanu mang atin tamu king bie kesa kaya. Ya parating mumuna. At nung kailangang itabili ing sablang pigkalub na kekatamu, e tamu sana mikakunu kaniti, midaun kaya kaniti. Uling ing e tabili, e ya makatuki, ngana ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, tutuki kagulutan ning Ginu. Salamat king Dios. Grasyang Domingo kekongan pu. Hello. Paganaka mu pu, atin tamu pung misa bukas na ning alas 7 ning abak king kekatang parokya.